Wantah mangkin panyarengan anak istri ring pamargin politik kantun kasengsayang. Kawiaktianipun, yening saihang sareng anak lanang, kawentenane majanten pateh. Manut anggota Komisi 11 DPR RI Tuti Kusumawardani, anak istri sane ring galahe mangkin munggah pinaka calon legislatif kaaptiang mangda masikian. Kuota 30% kaaptiang dados selah majeng anak istri Bali sajeroning nyihnayang angga ring widang politik. Nanging kantun wenten sane kantun sangsaya majeng kawagedan anak istri ring widang politik. Wiwilanipun wantah sangkaning panampen krama sane nureksain panyarengan anak istri ring politik jagi nenten ageng pawasanaipun majeng pawangunan wiadin parindikan sane tiosan. Panampen sakadi punika majanten banget kapariselselang, nanging nenten prasida kaiwangang. Sangat kuat untuk terjun ke dunia politik. Buktinya beliau tuh nyaleg kan, ikut nyaleg. Nah, itu juga saya dorong terus. Nah, di sinilah peran perempuan, bagaimana sesama perempuan bisa mendorong kaumnya. Jangan dimusuhin kalau ada teman perempuan yang ingin bergabung di dunia politik, kita rangkul dan sama-sama kita support. Bukan kita rangkul saja, tapi kita support juga. Sebenarnya, kalau menurut saya pribadi, tapi mohon maaf, mungkin kalau dianggap dari teman-teman yang kurang berhasil, masih kurang. Kalau menurut saya pribadi, ini sudah fasilitas yang sangat bagus, cuman kita sekarang ke, apa namanya, kegiatan kita, dorongan kita sendiri untuk memanfaatkan ini semua fasilitas dan kesempatan yang diberikan. Kualitas kaum perempuan di dunia politik seperti apa? Sebenarnya saya yakin mampu sepanjang ada niat, kemudian dorongan dari keluarga, dan kita sesama perempuan bersatu. Yadiastun panyarengan anak istri sayan ageng, nanging anak istri kantun katampenin durung prasida masanding sareng anak lanang yening ring widang politik. Komang Yuda.